Үтүө-мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэрии субуотатааҥҥы таһаарыыта барыгытын үөрэ-көтө эҕэрдэлии көрсөр. Бүгүн ыам ыйын 18 күнэ. Бу күн Саха Республикатыгар хас саас ахсын тоҥ буору тобулан тахсар кэрэ нарын сибэккилэр, ньургуһуннар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон бу сарсыарда барыгытын бу сибэккилэр күннэринэн эһигини эҕэрдэлиибит. Уонна иннэ диэн тураммыт, Дьокуускайдааҕы Якутяночка оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ Сир симэхтэрэ ансаамбыл Ньургуһуннар диэн үҥкүүлэринэн эһигини эҕэрдэлиир. Харалдьыкка саһын айытын тыллар кэрэ нарын сибэкки ньургуһун ньургуһунум сырдык күнүм ыраас чаҕылхай кыыма буолан ирбэт тоҥ буорга үүнэр дьикти сибэкки Ньургуһуннар тыллаллар мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Сахам сирин килибик киһитэ буолан Үүнэр дьикти сибэкки Ньургуһун ньургуһунум Итэҕэйэбин өрүү маннык буолуо диэн Сиригэ таптал дьол кэлиэ кэлиэ олохпутугар Ньургуһуннар тыллаллар мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Якутяночка оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ сир симэхтэрэ ансаамбыл бу үтүө сарсыарда эһигини ньургуһуннар күннэрин бэлиэтээн туран эҕэрдэлээтэ. Оттон Ньургуһун кэритэ ырыаҕа ылламмыта, хоһооҥҥо хоһуйуллубута уонна хайа бу айар куттаах киһи кылын туппатаҕай диэн оннук кэрэ, оннук хорсун алыптаах сибэккинэн биллэр. Бу бэлиэ күнү кылгастык ахтан ааһар эбит буоллахха, Ньургуһун күнэ Саха сиригэр 2004 сыллаахха баар буолбута. Бу бэлиэ күн суруналыыс Иван Ушницкай көҕүлээһининэн олохтоммута. Бу официальнай ылыныллыбыт күн буолбатах эрээри тоҥ буору тобулан тахсар күн сырдыгар саас ахсын талаһан үүнэр сибэккилэри кэрэхсээн туран норуот таптаан ылынан бэлиэтиир. Оттон биһиэхэ ньургуһун Саха сиригэр сэттэ көрүҥэ үүнэр бары кэрэ тус-туспа дьүһүннээхтэр. Ол курдук республика киин өттүгэр үгүстүк саһархайдыҥы маҥан ньургуһун үүнэр. Бүлүү бэлэх эҥэр күөхтүҥү, күөхтүҥү, хара саарыл, кытархайдыҥы дьүһүннээхтэр үгүстүк көстөллөр. Онтон хоту сиргэ хараҥа күөхтүҥү үүнэр. Саха сирин соҕуруулуу арҕаа өттүгэр Өлүөхүмэҕэ, Ленскэй диэки чэрэниилэ, чэрэниилэ өҥнөөх күөхтүҥү саарыл дьүһүннээх ньургуһуннар үүнэллэр. Уонаттан бүгүҥҥү күн ыам ыйын 18 күнүгэр кырдьык өрөбүл күн буолар субуота күн эбэтэр сүбэ күн диибит. Бу күн эһиги эмиэ айылҕаҕа тахсан сынньаныҥ, ньургуһуннары ньургуһуннар кэрэлэрин көрүн, оннуттан биллэн турар бу күнү үөрэ-көтө сэргэхтик көрсүн диэн ыҥырабын. Бүгүҥҥү күҥҥэ салгыы күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай бу туһунан Тарас Лукич Тускул анаарар. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна эйэҕэ самаран майгылаах Иэйэхсит хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сааскы Ньукуолун. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм, кыһыҥҥы хонук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мудукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыама саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр, бастакы тиҥнээх ардахтар саҕаланаллар. Дьыл диэн сахаларга кыстык ыйдара барыта киирэллэр. Сүөһү хотоҥҥо киириэҕиттэн тахсыар диэри, ол аата ону биһиги билэрбит дьыл тахсан күөххэ үктэннибит диэн этэн эрдэхтэрэ. Манна сөп түбэһиннэрэн сахалар саастарын сылга биирдэ ааҕаллар. Өссө биир хаары ууллардым диэн саха бэйэтин сааһыгар биир сааһы эбэн, биир сыл эбиллибитин айылҕа сылын кытта ситимнээн өйдүүр. Ол иһин саҥа сыл кэлбитинэн саха ыраастанар, туом толорор, сири аһатар. Билигин ыам ыйын 18 күнүттэн ыам ыйын 23 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр биир градус тымныы, үс градус сылаас буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-4-7 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градуска тиийэ сылыйар. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 уонна 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 9 уонна 10 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 7-9, күнүһүн 19 сүүрбэ градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу субуота күн манна ардахтаах буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 12 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-15 градус сылаас буолар. Уонна бу субуота өрөбүлгэ хаардаах ардах сигирээн буолар. Уонна өссө оптуорунньук күн Бүлүү эҥэр улуустарга күүстээх тыал түһэр, ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотаҕа түүҥҥү 4-2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-7 градус сылаас буолар уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-15 градуска дылы ылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн аҕыс 7 градус буолар. Уонна кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолар. Дьэ Өймөкөөн саамай тымныы улууспут этэ гынан баран түүннэри күннэстэри манна сылыйбыт. Уонна бу субуота күн манна эмиэ ардыыр, ону таһынан оптуорунньук күн эмиэ манна кыра ардахтаах буолар, кыра ардахтаах буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градуска тиийэ сылыйар уонна субуота күн манна эмиэ күүстээх тыаллаах, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх. Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустары бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар, Уонна бу сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ түүнүн 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Онон дьэ бу Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ тымныы уох барыта сылаас күннэр дьыллар тураллар. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустара бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 13 градус тымныы, күнүһүн 2 уонна 7 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу чэппиэр күн арҕаа Арктика улуустарыгар күүстээх эмиэ буурҕа түһэр, ол курдук сөкүүндэ 16 сүүрбэ миэтэрэҕэ тиийэр. Дьэ аны халлааммытыгар куһаҕан күннэр. Халлааммытыгар куһаҕан күннэр дьэ бу кыайыы күннэрэ сүрдээх күүскэ Күммүтүгэр эстии тахсан улахан охсууну оҥороһорутта, элбэх сирдэргэ саахал таҕыста, ону таһынан дьон доруобуйатыгар да оҕуста. Ити онус сыыһылаах улахан эстии буолбута. Ол сиргэ 11, 12, 13 сыыларга кэлбитэ. Ол дьайыытынан элбэх киһи давлениета тахсан, төбөтө ыалдьан, маны барытын эмиэ ити эрдэ туохха суоҕа этэ прогнозка ол гынан баран эмискэ буолбута. Сүүрбэ сылга буолбатах улахан эстии буолан ааста. Ол гынан баран барыта этэҥҥэ курдук уонна бу иннибитигэр улахан оннук. Күҥҥэ эстиилэрбит суох курдуктар, онон бу нэдиэлэҕэ 10 ахсыс чыгылаттан ыам ыйын 18 күнтэ 23 күннэригэр улахан эстии суох. Ары бу чэппиэр күн 23 чыгылаа баар, маны 4 бааллаах, 4 бааллаах диэн улахан. Ааспыт сырыга 5 бааллаах буола сылдьыбыта, онон бу 4 бааллаах эмиэ онон бу чэппиэр күн куһаҕан күн буолар, сэрэнэн ыраах айаннааман, дьиэҕит эргин сылдьын уонна массыыналаах дьоннор эмиэ сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгун оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн ичиккин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Онтон кэлэр сюжетка биһиги Чурапчы улууһугар тиийэбит. Ол курдук Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия үөрэх сылын түмүктүүр тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ бу «Созвездие талантов» диэн буолар. Онон бу туһунан хайдах күрэх барбытын, кимнээх кыттыыны ылбыттарын салгыы биир идэлээҕим Анна Семенова билиһиннэрэр. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията быйылгы үөрэх дьылын эмиэ бэрт үрдүк ситиһиилээхтик түмүктээн эрэр. Ол курдук 2023 сыл түмүгүнэн республикаҕа үөрэх хаачыстыбатын рейтинигэр алтыс миэстэҕэ, ол эбэтэр куорат улахан оскуолаларын кэнниттэн тыа сирин оскуолаларыгар бастыҥ көрдөрүүнү ситистэ. Оскуола үгүс ситиһиилэриттэн быһа тардан эттэххэ, аҕыс үөрэнээччи республика уонна Россия таһымыгар ыытыллыбыт олимпиадаларга кыайыылаах уонна призер үрдүк аатын сүктүлэр. Оттон соторутааҕыта дойду таһымыгар ыытыллыбыт научнай-практическай конференцияҕа гимназия биэс үөрэнээччитэ кыайыылааҕынан буолла. Бу аҕай хонтаата ыытыллыбыт Сибиир уонна Дальнай Восток норуоттарын тылларын олимпиадатыгар биһи үөрэнээччибит эмиэ Слепцова Света Сипсева Зоя Николаевна салайааччылаах үрдээх этиилээхтик кыттан, өрөспүүбүлүкэттэн түөрт оҕо ыҥырыллыбыт буоллаҕына, биирэ биһи үөрэнээччибит баран номинациялары ситистэ. Бүгүн бу курдук улахан ситиһиилэрдээх оҕолору араас хайысхаларынан наардаан чиэстиир «Созвездие талантов» тэрээһин бэрт сэргэхтик ыытылынна. Манна улуус салалтата төрөппүттэр кэлэн кыттыыны ыллылар, оҕолорго эҕэрдэ, сүбэ-ама тылларын анаатылар. Төрөппүт түмсүүтэ сыл устата араас тэрээһиннэри ыытан оскуола олоҕор көхтөөх кыттыыны ылаллар. Уоннаттан бу икки сылын бары бииргэ диэн төрөппүттэр, оскуола, үөрэнээччилэр, учууталлар бары кыттыһыылаах фестиваллаахпыт. Онукабыт эмиэ туох этэй үрдүк таһымнаахтык ааһа ааста. Оннотон биһи гимназиябытыгар аҕаларбыт олус таһаарылаахтык үлэлииллэр. Ол курдук кинилэр уолаттары булка-алка сыһыараллар. Бу курдук оскуола төрөппүт биир ситимнээх үлэтэ оҕо олоххо ситиһиилээх, бигэ туруктаах буолан иитиллэн тахсыытыгар төһүү күүс буолар. Анна Семенова, Яна Седалищева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Кэлбит күн кэрэни кэпсээтин, үүммүт күн үтүөнү үксэттин. Саҥа күн сырдыгылан, сылааһынан эрэ сыдьаайдын, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии субуоттааҥы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн ыам ыйын 18 күнэ уонна Саха Республикатыгар кэрэ нарын сибэкки ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр. Оттон биэриибит устун салгыы барар буоллахха, дьэ бу өрөбүллэргэ ханнык туох кинигэни ааҕыахха сөбүй диэн диэн ыйытык ыйытык ыйытар эбит буоллаххытына, ааҕыы абылаҥа рубрикаҕа Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан Хатастааҕы библиотека эрэллээх ааҕааччыта, Хатас сэлиэнньэтин Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова, саха народнай суруйааччыта Дмитрий Федосеевич Наумов айымньыларын, кинигэлэрин сүбэлиир көрүөҕүн. Үтүө сарсыарданан күндү ааҕары сөбүлээччилэр. Мин бүгүн эһиэхэ бу ааҕарга, толкуйдуурга, санааны сааһылыырга үөрэтэр бу норуот саха норуотун норуодунай суруйааччыта, драматург, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата Дмитрий Федосеевич Наумов кинигэлэрин ааҕыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Дмитрий Федосеевич Наумов оттон бу суруйуу эйгэтигэр, тыл-өс эйгэтигэр 50 сааһын ааһан баран үктэммит, эмиэ то олоххо дьикти көрүүлэрдээх, олоххо бэйэтэ эмиэ тардыһыылаах, дьулуһуулаах, элбэх тургутууну ааспыт киһи. Кини холобура өр кэмнэргэ салайар бу салайар дьон салайар уоргаҥҥа салайар үлэҕэ сылдьыбыт эбит буоллаҕына бу суруйар эйгэҕэ киирэн баран ордук табыллан табан уоннаттан киһи өйүгэр-санаатыгар тиийэр гинэ тыа дьонун олоҕун тыа сиригэр олорор дьон-сэргэ туһунан сүрдээх үчүгэйдик суруйар. Оттон биһи сахалар үгүс дьон, дьон оттон биллэн турар тыаттан төрүттээхпит, тыаҕа дьоннордоохпут, тыаҕа олоробут, тыаттан кэлбиппит диэбит курдук буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги кини бу хас биирдии кэпсээнигэр хас биирдии нэһилиэк бу манна хуруллубут, манна ойууламмыт дьоннору ээ бу кини кини туһунан дии диэн диэххэ дылы саҥа аллайыахха диэри олох сүрдээх үчүгэйдик табан тылы бу сүрдээх үчүгэйдик туһанар, дириҥник туһанар суруйааччы буолар. Дмитрий Федосеевич суруйааччы буоларын таһынан драматург, онон оттон кини айымньылара Саха театрыгар биэс репертуарнай Саха театрын репертуарыгар сылдьар улахан айымньылардаах. Онтон бу былырыын 75 сааһын туоларыгар икки улахан кинигэни таһаарбыта. Ол онтон биирэ бу 30 кэпсээн диэн бу суруйбутун тухары суруйбут кэпсээннэриттэн талыллыбыт, табыллыбыт кини кэпсээннэрэ киирбит бу кинигэтин аахпыт киһи. Бу холобура бу кинигэҕэ кини бу суруйарын саҕалааһыныгар даҕаны күн бүгүн даҕаны уһуруйбут кэпсээннэрэ манна бу талыллан киирбит буоланнар тыл-өс бу өрөгөйө саха дьонун санаата сааһыламмыта барыта манна баар. Онон Дмитрий Федосеевич Наумов, Дмитрий Наумов айымньыларын ааҕаргытыгар ыҥырабын. Салгыы кэлэр материалга иһиккэ, таҥаска, суумкаҕа хайдах бэйэбит уруһуйбутун түһэриэхпитин сөбүй. Бу туһунан биир идэлээҕим Николай Федоров билиһиннэрэр. Ойуулуур дьүһүннүүр ускуустубаны кытта дьон бары кыра сааһыттан ыкса ситимнээх. Айылҕа кэрэтин, дьыл кэмин уратытын, онтон да атыны кумааҕыга эрэ булбакка ханна баҕар уруһуйдуохтарын сөп. Билиҥҥи оҕолор кэтиллэр таҥаһы-сабы, иһити, күннээҕи олоххо туттар тэриллэри араас дьэрэкээн ойууларынан өҥнөрүнэн киэргэтэллэр. Кырачаан барыта уруһуйдуур, бу баар биир сүрүн өйүгэр-санаатыгар туох баарын үллэстэр ньымата. Онуоха төрөппүттэр сөптөөх условия тэрийэллэрэ ирдэнэр. Харандааһын постоянно көрө сылдьаҥҥыт тачыылкалаан, да уһуктаан, тугун уруһуйдарын үчүгэй баҕайытык оҕону хайҕаан, бу оҕо тугу эрэ уруһуйдаата, ол ата кини ис эйгэтин уруһуйдаан таһаарар. Бу ис эйгэтин кини кыайан кэпсии үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Ис эйгэтин уруһуйдаан таһаардаҕына кини дьэ онтон астынар уонна онтугата хартыына буолан таххар. Онтугутун наһаа чудук рамкалааҥҥыт, чүөбатык ыйааҥҥыт, кимиэхэ эрэ ватсабынан ыытаҥҥыт, бу оҕоҕо хайҕал биэрдэххитинэ, оҕо уруһуйдуур дьоҕура баҕарыыта элбээн тахсар. Уруһуйун эрэ буолбакка төрөппүт оҕо ханнык баҕарар кыра да буоллар ситиһиитин мэлдьи хайҕыы сылдьыахтаах диэн идэлээх дьон үллэстэр. Билигин эһиги иннигитигэр Айлика эко-суумкатын уруһуйдуоҕа. Бастаан Айлика эко-суумканы уруһуйдуурга хайдах гынабытый? Биһиги бастаан бумааганы уурабыт. Олата туохпутугар эко-суумкабытыгар анныгар краска түспэтин диэммит кумааҕы уктубут. Манна Айлика тугу уруһуйдуоххун баҕараҕыный? Сардаана. Сардаана. Сардаанаҕын уруһуйдаан киирэн бараҕын сөп? Айлика суумкаҕа уруһуйун саҕалыан иннинэ ортотун булар уонна баҕарбытын ойуулаан саҕалыыр. Билигин бу Айсен туохха уруһуйдуугун Айсен? Мин футболкаҕа уруһуйдуубун. Футболка уруһуйдуур. Кини булаана бүгүн трафаретынан тохтуубут. Туттабыт. Ол ата бу бастаан биһи хайаабыппытый кумааҕыга уруһуйдаабыппыт уонна кырыйан бараммыт үрдүнэн билигин краска түһэриэхпит да. Бэлэмҥин да Айсен? Бэлэммин. Маҥан өҥнөөх таҥаска уруһуйдуур быдан ордук. Манна эмиэ гуашынан оҕо баҕарбытын уруһуйдуон сөп. Айсен үлэтин түмүктээтэҕинэ кырааска кууруохтаах, ол кэнниттэн үрдүтүгэр таҥас нөҥүө өтүүктэнэр. Оччоҕуна кырааска сууйуллубат, өр сылдьар. Уонна билигин Айсаана тэрилкэҕэ уруһуй түһэрэн көрдөрүөҕэ. Киниэхэ бу үлэҕэ куоппуйалыыр кумааҕы наада буолар. Айсаана булана бэйэтэ куобахтары уруһуйдаабыта. Бүгүн мин куобахтары уруһуйдуубун диэн. Ол куобахтарын билигин манна түһэрэн ылыахпыт. Манна эмиэ туттарыахха да, скуһунан. Туттарыахха. Айсаана куобахтарын тэлэлкэҕэ түһэрэр, кырааскалыыр уонна эмиэ хатарар. Хаппытын кэннэ анал лааҕынан сотор, оччоҕо бу иһит ойуута үйэлээх буолар. Бу курдук олус кылгас кэм иһигэр араас малга оҕолор бэйэлэрин уруһуйдарын хааллардылар, Айлика бу киэргэппит суумкатын ийэтигэр бэлэхтиир. Айсен сайын дэриэбинэҕэ бу футболкатын кэппитинэн сүүрүөҕэ, көрүлүөҕэ, оттон Айсана иһитин дьиэтигэр саамай үрдүк миэстэҕэ киэргэл гынан ууруоҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһигинниин тэҥҥэ сайдыс! Оттон спорду өрө туппут эдэр дьиэ кэргэн Варвара Афанасьева уонна Гаврил Семенов бу күннэргэ ММА уонна джиу-джитсу көрүҥнэригэр түөрт күрэххэ бастаан кэллилэр. Кинилэри кытта биһиги устар бэлэхпит көрүстэ. Дзюдо диэн дьоппуон тылыттан имигэс суол диэн тылбаастанар. 19 үйэттэн аан дойдуну баһылаабыт успуорт көрүҥэ биһиги республикабытыгар эмиэ эрэллээхтик сайдар. Куобахтыы ойоммут биһиги тулуурдаах буоларга үөрэнэбит. Бу олус диэн наадалаах тоҕо диэтэххэ, оҕо төһөннөн түргэн буолар да оччоннон күрэхтэһиигэ үчүгэй ситиһиилэри аҕалар. Саҥа саҕалаан эрээччилэр маҥан куру кэтэллэр, онтон арыый уктурдахха курбут улам өҥө хараҥаран иһэр. Бу саала иһигэр биир эрэ киһи хара курдаах, Гаврил Семенов. Кини оҕо эрдэҕиттэн бу көрүҥү өрө тутан өрүү кыайыы көтөллөөх сылдьар. Күн бүгүн дзюдо старшай тренерэ буолар. Кыайыыга сирдьит, хотторуу, киһи элбэхтэ хоттордоҕуна өссө күүһүрэр эбит диэн тус санаалаах. Мин кыра олох то результат диэни вообще үчүгдүк көрбөтөм. Постоянно үһүс миэстэ, либо постоянно үһүс эрэ миэстэ буолааччы. Онтон кэнники өйдөөн хайа ынырык долгуйар этим постоянно күрэхтэһиилэртэн. Онтон опутуран уже билигин уже күрэхтэһиигэ наоборот хайыыбын. То есть долгуйарбын уже астынабын. То есть наоборот приятно. Киниттэн хаҥас кэргэнэ Варвара Афанасьева олорор. Кини эмиэ ситиһиилээх спортсмен, тэквондоҕа Россия спордун маастара. Бу көрүҥ киһиэхэ элбэҕи биэрэр, сүрүнэ, тулуурдаах уонна сиэрдээх буоларга үөрэтэр эбит. Тэквондо Кореяттан кэлбит көрүҥ. Онно в основном атахтарынан теби охсуһаллар. Онно билигин электронный жилеттер диэн кэлбиттэрэ, электронный жилет, электронный шлем, онно электроника бэйэтэ ааҕар. То есть спортсменнар киирсэллэр, онно специальный наскалаахтар, эмиэ электронный, онно когда они соприкасаются с жилетом, онно бал таххар бэйэтэ. Бу дьиэ кэргэн бэйэлэрин эрэ көрүҥнэринэн муҥурдаммакка, ыаллыы да, отой атын да көрүҥнэри эмиэ боруобалыыллар. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах буоллаҕына, ситиһиилээх спортсмен бары көрүҥҥэ ситиһиилээх буолар эбит. Соторутааҕыта хас да күрэххэ тиийэн субуруччу бастакы миэстэни ыллылар. Гаврил ММА көрүҥҥэ, Варвара бразильскай джиу-джитсу көрүҥэр. Бу любительскай чемпионат России буолбута Каспийскай Дагестан куоракка. Элбэх участниктаата. Онно это примерно билэр этим буоларын дьарыкпытын постоянно тохтоппоппут. Это биһи постоянно залга сылдьар буолан хаһан күрэһи диэн хайалар постоянно дьарыкка сылдьар күрэхтии болор буолла постоянно бэлэммит. Торкуттан хайыыбыт поеһы это мечтает деген диэхэ поеһ мох это блин поезд мечтает деген. Да блин дааны хинди дьарыктанар буолан хинди атын да поездтар кэлиэхтэр дии саныыбын. Аҕыйах күнүнэн кэргэнэ Санкт-Петербургка тиийэн бэйэтин көрүҥүгэр бастыыр уонна поезд хаһаайына буолар. Тута Москваҕа кэлэн, сыалай икки күрэххэ кыайар. Онно сразу финалга тахсан кыайбытым. Онно бүтэһик күрэхтэһиим суперсхватка диэн буолар. Онно ADCC диэн организация бар, онно 10 мүнүүтэ киирсэбит. Онно 10 мүнүүтэ иһигэр ким эрэ болевойдуохтаах. Кто-то должен финишировать первым. Биирдэстэрэ күрэхтэһэ сылдьар кэмигэр биирдэстэрэ бастыҥ ыалдьааччы буолар. Онтон кыайар гыстанан сөбүлүүр идэлэригэр үлэлии кэлэллэр. Сыл-хонук ааһар, ол тухары кубок мэтээл үксүүр. Тренер үөрүүтэ, үөрэнээччитин ситиһиитэ, учууталларын уопутун ылыммыт оҕолор кэнэҕэскитин хас да бүк кыайыыны аҕалыахтара турдаҕа. Онно Варвара уонна Гаврил бары күүстэрин уураллар. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, билигин Горнай улууһугар тиийэбит. Ол курдук Тимир, Мельхиор, Үрүҥ Кыһыл көмүстэртэн Артем Киренскэй таптайан, кутан элбэх сиэдэрэй сахалыы тыыннаах оҥоһуктары таһаартаата. Олортон бүгүн биһиги чорботон хомус туһунан кэпсиибит. Салгыы көрүөҕүн. Кэбээйи нэһилиэгин олохтооҕо Артем Киринскэй 30 сыл анараа өттүгэр бастаан тимиринэн уһанарга холонон көрбүтэ. Бастаан утаа сүрэх баҕатынан, дууһа айыытынан хомус оҥорон холоммута. Мин хомуһу маннык буллуохтаах диэн бараммын боругулуханы тохрутан баран оҥороммун тыаһатан бэйэм оонньоон көрөн бараммын. Дьэ хатаатым диэбитим хантан хатыахпыный өссө аллахайдааҕы дьэ уустара бараммын көрөммүн онтун үөрэнэммин олох даҕаны мин үчүгэй оҥоһугу оҥордум диэбитим чугаһаппатах да эбиппин холобура. Сэбиэскэй Союз эстибитин кэннэ Борис Неустроевка Мандар Ууска тиийэн бастакы оскуолатын ааспыта. Онтон 1994 сылга Бүлүүгэ Захаров Иваҥҥа Кылыадьа Ууска сатабылын чочуйбута. Ол онно кини туһунан ула бэйэтэ хомуһу хайдах оҥорор кинигэ туох иһин уже таһаарбыт кэмэ этэ оччолорго. Дьиҥинэн хомуһу оҥоруу билигин кылыадьы ньыматынан оҥоробут. Ол оҥорон өссө кэнники бэйэм эмиэ туһунан размердаах, туһунан көрүүлээх хомуска ойуулаах мандардаах хомуһу оҥорон таһаараммын билигин бэйэм туһунан хомус бэйэм айымньы курдук үлэлиэхпин. Араас омуктар хомустарын туһунан кэпсиир Дьокуускай куоракка баар аан дойдутааҕы хомус түмэлигэр биһиги геройбут сэттэ оҥоһуга баар. Онно конгресска кыттыбыт хомуһум баар буолуохтаах уонна Амынньыкы мисээригэр кыттыбыт хомус баар, хомустар бааллар. Барыта таптаабыт курдук, табыллыбатах түгэннэрэ эмиэ бааллар. Ол туһунан Артем Алексеевич маннык ахтан ылар. Ото уһаммытым тухары аама дьиктигэ дьиктитэ баар кыһыл көмүс холуура бу сакаастаабыт киһи даже олоҕун кэпсиэн сөп курдук түгэннэргэ түбэһээччибит. Олор бу киһи ыалдьар дуу, олоҕо кылгас дуу буоллаҕына бу көмүһэ табыллааччыта оһоҕолоох. Просто эрэйинэн таҕыста диэн этинэр кэбиһээччибин. Мексика, Япония, Канада, Индия, Польша, Германия, Казахстан, Киргизия курдук дойдуларга Артем Киринскэй илиититтэн тахсыбыт хомуска оонньууллар. Уус бэйэтэ билиммитинэн, кэлиҥҥи кэмҥэ сыл иһигэр ортотунан сүүстэн тахса хомуһу бэлэмниир. Онтун тутатына сакааһынан ылан иһэллэр. Оонньоон көрөбүн бэйэм, тардан көрөбүн. Уһун күнү быһа били этэргэ айаҕын сылайар дылы кинини оонньоотоххуна эрэ кинини ностуруйдугун. Үрдүк, орто, намыһах тыаһа буллаҕын. Уонна дьэ чочуйарын туохтугун дьэ. Ол тыаһата тыаһатаҕын. Тыаһата тыаһата аалан иһэҕин. Кинини төһө аалаҕын да оччонон сымнаан иһэр буолла. Интикини тыһатан көрөрө. Бу билигин тыаһаабат. Э тыаһаабат этэ. Маны туга туруйатын көннөҕүнэ маны быстаххын игин дии Аны туран холобура бу кэнники ити республикабытыгар конгресс аан дойдутааҕы сэттис конгресс буолан ааспытын кэннэ өссө элбэх заказ киирдэ дии. Ол сылга сүүс эрэ хомуһу оҥорбот буоллаҕым дии. Өссө элбээн таххар билигин оччотугар. Ону мин ити оттотунан аахтым ити. Артем Алексеевич Киринскэй мындыр өйүнэн, сатабылынан, дьүккүөрүнэн, дьулуурунан икки тыллаах хомуһу уһааран таһаарбыта билигин биһирэбилгэ сылдьар. Ураты көрүүлээх, туспа өйдөөх-санаалаах, буочардаах уус хомустара дьону өссө да үөрдэ туруохтара диэн эрэнэбит. Михаил Мантускай Михута, Кэбээйи. Сахабыт сиригэр оҕо сыла биллэриллибитэ бу бэлиэ сыл чэрчитинэн улуустарга араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук биир ураты тэрээһин Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгэр баһаарынай прикладной спорт көрүҥэр региональнай күрэх буолан ааста. Манна уопсайа алта оскуола хамаандата илин-кэлин түһүстүлэр. Тэрээһинтэн биир идэлээхпит Диана Алексеева сырдатар. Чинэкэ орто оскуолата улуус үрдүнэн успуорт уонна байыаннай-патриотическай хамсааһыҥҥа күүстээхтик ылсан үлэлэһэр. Онтон бу күрэх, биллэрин курдук, оҕону успуорка сыһыарыы тулуурдаах, хорсун буоларга, эти-сиини сайыннарыыга туһуланна. Бу күрэхтэһии 2015 сылтан саҕаламмыта. 15-16 сыллаахха бастакы күрэхтэһиибитин ыыта сылдьыбыппыт. Онтон Кэлин бу 21 хүрбэкки, хүрбэкки хүрбөйүс уонна бу хүрбөтүө сылга онон бэһис сылы буолар. Быйыл уларыйыта диэн буоллаҕына региональнай, онон били улахан хаастаах оҕолор эмиэ киллэртээппит, то есть оскуолалартан эмиэ хаастара хапсар оҕолор киирэллэр. Оттон манна инициатордарынан биһиги бэйэбит буолабыт. Бу биһиги оскуолабыт иилээн-хаҕалаан ыытар. Чернышевскай орто оскуолата ыытар. Онто биһиэхэ күүс-көмө буолар. Бу Бүлүүтээҕи баһаар 15 нүөмэрдээх баһаарынай этэрээт. Уоннаттан бу олохтоох дьаһалтабыт, уоннаттан олохтоох бу тэрилтэлэрбит эмиэ биһиэхэ бирииһинэн туһунан көмөлөһөллөр. Оҕолор биир кэлим формалаах уонна баһаарынай бойобуой тэриллэрин туппутунан биэс түһүмэххэ бэйэлэрин сымсаларын көрдөрдүлэр. Күрэҕи Бүлүүтээҕи 15 нүөмэрдээх баһаарынай этэрээт итиэннэ Чинэкэ нэһилиэгин баһаарынай чааһын үлэһиттэрэ сыаналаатылар. Бу күрэххэ биир өттүнэн эттэххэ биһиги баһаарынай этэрээт бу биһиги оҕолору кытта совместно бу оскуолалары кытта профориентационнай үлэни ыытабыт. Ол курдук ити оҕолор бу тохсус кылаас буоллун, 11 кылаасы бүтэрэн барар оҕолор буоллун, кинилэр бу бу салгыы инникитин бу баһаарынай чааһы кытары, баһаарынай службаны кытары хайаан бу профессияны баһылааннар кинилэр үлэлииллэригэр биһи итинник элбэх үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук экскурсиялартан хаҕалаан буоллун, бу маннык күрэхтэр буоллун, спартакиадалар буоллун, оннуттан итинник таһымнаах күрэхтэри ыытабыт. Кыттааччылар бары да кэриэтэ лаппа бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Онтон барыларыттан чорбойон күрэх үс түһүмэҕэр үчүгэй көрдөрүүтүн иһин бастыҥ баһаарынай анал ааты Чинэкэ орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Аян Черкашин ылыан ылла. Мин бу сылга көхтөөхтүк кытынным дии саныыбын. Хас биирдии көрүҥнэргэ долгуйбахха увереннайдык кытынныбыт. Мин хос, икки хос эһээлэрим эдэр сылдьаннар баһаарынайга үлэлиир этилэр. Мин эмиэ баһаарынайга кытта сылдьабын, тэбилээммин эмиэ. Балаһыанньа ирдэбилинэн хамаанда аайы биирдии кэрэ аҥар кыттара ирдэнэр. Ааспыт сылга бастыҥ баһаарынай ааты ылбыт Бүлүү куоратыттан сылдьар Нюргиана Корякина быйыл да туора турбата. Кини кыратыттан баһаарынай үлэтин сэргиирин, оскуолатын бүтэрдэҕинэ бу эйгэҕэ үлэлиэн баҕарарын эттэ. Неделя аҥаара күнэ эрчиллээччибит. Тын барыта чэпчэки хатаатахха сразу сразу өйдөнөр ыарахан диэн суох. Урут эмиэ кыттыбыт туохтарым сылдьаллар, ол иһин туохха да ыарырҕаппаппын, хайаабаппын. Ол иһин бэлэмҥэ барытыгар. Биир күннээх тыҥааһыннаах киирсии кэннэ Чинэкэ орто оскуолатын оҕолоро бэлэмнээхтэрин көрдөрөн кубок хаһаайына буоллулар. Ити курдук манна кыттыбыт оҕолор үгүстэрэ баһаарынай идэни талыыга быраактыка ааспыт курдук сананнылар. Онон бу күрэх үөрэнээччилэр инникитин сөптөөх идэни талалларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Семен Никифоров. Азия оҕолорун көрсө Саха сиригэр өрөмүөн үлэтэ ыытыллар, онтон Дьокуускай паарката өрөмүөҥҥэ сабыллан турар. Хаһан арыллыай итиэннэ тугун оҥороллорун биһиги миэстэтигэр тиийэн билистибит. Салгыы биир дэлээҕим Дьулус Иванов билиһиннэрэр. Чаҕылхай күн анныгар сибиһэй салгыҥҥа таласпыт дьиэ кэргэн оҕолорун кытта пааркаҕа салгын сии ким күүлэйдии сыл эргиччи кэлэр эбит буоллахтарына, Билигин кылгас кэмҥэ ол тохтоон турар. Пааркаҕа киирэр тимир улахан аан сабыллан турар, бэл сахсырга да көппөтүн диэн аһаҕас халлаан анныгар ааҥҥа хара был олорор. Бу биллэн турар өрөмүөн кэмигэр дьон мэһэйдээбэтин туһугар. Манна үлэ күөстүү оргуйар. Улахан кыамталаах техника арааһа тохтоло суох тыһыллар. Оҥоһуллуохтаах суолу балайда дириҥник хаһаллар, төптөрү-таары ол бараас матырыйаалы аҕалаллар. Бүгүҥҥү күннээххэ үс хайысханнан үлэ бара турар. Асфальт, 13 тыһыынчаттан тахха квадратный метр. Входной группабыт оҥоһуллуохтаах уонна малые архитектурные формы, скамейкалар, урналар, соответственно, үс подрядчик бар. Ону таһынан сопроводительный үлэлэр бара тураллар по электромонтажное үлэ, видеонаблюдение барыта ну бүгүн күннээххэ параллельно бара турар. Асфальтпыт үлэтэ подготовительная чааһа бара турар билигин хаамыы ыарахана диэххэ. Биллэн турар, элбэх киһи тоҕуоруһар, мустар сирэ үчүгэй көрүүгэ-истиигэ өрөмүөҥҥэ саҥардыыга наадыйар. Дьокуускай куорат култуура уонна сынньалаҥ киин пааркатын кэҥэтии чэрчитинэн спортивнай чэбдигирдэр комплекс бырайыак бэлэмнэммит. Инникитин олоххо киириэхтээх. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куорат бу оҥорууга, хаҥардан оҥорууга чинчийии ыыттылар. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторун баҕаларынан оҥоһуллар. Ол курдук бастакы миэстэҕэ 22 бырыһыаны ылар благоустройство, ол аата бу пааркабыт ыраас, хаартан, итиэннэ сэбирдэхтэн ыраастааһын буолар. Иккис миэстэҕэ, үһүс миэстэ уоннуу бырыһыан, бу олохтоохтор баҕалара иккис миэстэнэн буолар. Дьиэ кэргэнинэн сынньанарга оҕо оонньуур балаһаакката, онтон үсүһүнэн, биллэн турар, киэһэтин уонна сарсыардатын үлэлиир аттракционнар буолаллар. Ол курдук пааркаҕа уопсастыбаннай сирдэр саҥардыллыахтара уонна саҥа объектар баар буолуохтара, саҥа спортивнай балаһааккалар, фудкорттар, кафелар, оҕо оонньуур балаһааккалара, ыччат скейт-парката тутуллуохтара. Возьми вот этот камень, чуть-чуть его смести налево. А? Вот первый камень, на котором веревка. Веревку Вот саму это смести. первый, да? Да. Санга, беги! Күн доҕоттор, Дьокуускай куорат паарката билиҥҥи туругунан бу курдук. Биллэн турар өрөмүөн, туох даҕаны манна били киһи сылдьарыгар аналлаах сир суох. Эрээрэн проегын бу көрөбүт. Маннык курдук оҥоһуллуоҕа, биллэн турар астык уонна аныгылыы тэтимнээх олохпутугар эппиэттиир гына оҥоһуллубута киһи хараҕар уонна киһини уопсайынан үөрдэр. Бу барыта бэс ыйын бастакы күнүгэр үлэҕэ киириэ, паарка аанын тэлэччи арыйыаҕа Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан. Бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс подрядчик параллельно үлэтин ыыта сылдьар. Ону таһынан бу аныскы неделяҕа өссө икки подрядчик киириэхтээх. Бэлэмнэнии кытаанах, успейдыахпыт диэн эрэнэбит. Барытатын подрядчиктартан тутулуктаах. Паарка куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сынньанар бэлиэ сирдэринэн буолар, онон эргэрэ быһыытыйбыт паарка саҥардыллан уопсастыбаннай миэстэлэри тупсарыы аныгы ирдэбилгэ сөп түбэһиэхтээх. Өрөмүөн хас да түһүмэҕинэн ыытыллар. Өссө биир сүрүн миэстэни этно-дэриэбинэ ылар. Саха сирин Дьокуускай куорат историятын үөрэтэр, кэпсиир паарка тэриллиэҕэ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениета хас күн ахсын эһиэхэ анаан интэриэһинэй, оннутун туһалаах биэриилэри оҥорон бэлэмнээн таһаарар. Ол курдук бүгүн күнүс күн дэлэйэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көтүү Эверстова эһиэхэ анаан эмиэ бэрт интэриэһинэй материалы бэлэмнээтэ. Ыам ыйа сахаҕа санааны сааһыланар, киртэн-хохтон ырастанар, чэбдигирэр кэм. Наһаа чүөсүт олох сүрэххинэн быаргынан киирэр. Эһэкээн барахсан күндүлүүбүт. Ойуур да кэлэр. Хөтөлгө туһалаах, тымныйыга туһалаах. Минньигэс эттээх, этэ һымнаҕас үчүгэй кус сыамурун дииллэр, эбэтэр турукаан. Эдэр ыаллар алаадьыны астыырга үөрэнниннэр. Биэриибитин алгыстаах алаадьыганыыбыт күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Этэн аһарбытым курдук Саха сиригэр быйыл оҕо сыла биллэриллибитэ, онон Сунтаартан салгыы бу оҕо саас сылынан сонунна көрүөҕүн. Майкада кыннадын көссө таммылгаанын күөлүн кэргэппиттэтин кэдин. Кэлиэдин миинэрэне күүтэбин, умнуллубат дьикти түгэммин. Бу көстүүнү Сунтаар ыттата оҕорбут. Айтана хас буолан оҕордукту? Биһиги бу маны хунтаабыччата буоламмыт оҥордубут бары тохолбоон биоһонаҕас ыччат кытынна. Маай бырааһынньыктарын көрсөөбүт маннык ыччатта буолан мустаммыт бэйэбит баҕа санаабытынан Хунтаар нэһилиэгин дьонугар маннык кыһыабай көстүүнү бэлэхтиэхпитин баҕараммыт. Оҥорон айан таһардыгыт дии. Оҥорон айан Улууспутугар байыаннай-патриотическай хаамыылар күрэстэрэ тэриллэр. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. Биһи лице хэтис класс үөрэнээччилэрэ. Истиҥ эҕэрдэ! Стоим на смотре песни из строя. Раз, два, три. Прямо. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Со Днем Победы! Ура! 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 Ааҕар дьиэбит үлэһиттэрэ бэтэрээннэргэ көмө буолан Тимурскай үлэ ыттылар. Поплыли туманы над рекой. Оҕо оҕолору бэтэрээннэрбитигэр көмө оҥоро сылдьабыт. Онон бу ыам ыйын бастакы күнүгэр бу Анна Назаровна бэтэрээммитигэр тэлгэһэтэ барыта ууга баран олорбута. Ол ону ити уолаттар кэлэн хаһан уута барда, онон бүгүн ити бу кыргыттар ийин кэлэммит эбиитими ыраастаныы үлэтин ыыта сылдьабыт. Бииргэ үлэлээбит кыргыттарбын, бииргэ үлэлээбит коллективпын кэлэн көмө кэлэн көмөлөһө сылдьаргытыгар барҕа диэн махталы махталбын тиэрдэбин. Үлэни өрө тутуохха! Дончаһыл үлээт библиотекам оҕолоро кэлэн мас хайытан, саһаан туруоран, дьиэ таһын харбаан кэлэн көмөлөспүттэрэ наһаа үчүгэй, улахан, олох улахан махтал. Билэҕит, Хунтаарга икки народ суруйааччыта бар: Леонид Попов уонна Наталья Михалева Сайа. Кини быйыл үбүлүөйэ. Хунтаартан эҕэрдэй! Кини ыччакка илдьитин истиэххэйиҥ. Ийэ тыллаах киһи ийэ сирин кытта быстыспат ситимнээх. Оттон ийэ сирин алгыһын ылар киһи кини туохха да кыайтарбат тирэхтээх буолар. Оттон бу маннык тирэхтээх киһи ийэ кута күүстээх буолар. Ийэ кута күүстээх киһи олоххо туох баар санаабыт санаатын толорор, ситиһэр уонна кыайар. Мин акция «Добрые крышечки» оҥорбутум, 5 киилэ тахса хомуйбутум. Биһиги Якутская экологическая компанияҕа илдьэн туттарбыккыт? Илдьэн туттарбыппыт. Ол компания онтон Тверь куоракка баран туттараллар. Саха бастыҥ үҥкүүтэ, оһуор үҥкүүтэ быйылгы күрэскэ 24 тэрилтэ кыттыыны ылар. Аны үҥкүүлээннэрэбин бэйэм лично уппар. Тата биһиэхэ буоллаҕына үс топ организация холбоһон турар. Социальнай библиотека уонна МВД Үтүөрбүтүнэн биһиги хоһуун команда ЖКС Туллукчаан детсад уонна Сунтаардааҕы гимназия үҥкүүлэрэ бүгүҥҥү күрэххэ оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлүү сылдьабыт. Таптаан, таптатын, тапталлаах буолун, Сунтаар, аах, анал, сайын. Анды саппиирга көрсүөххэ диэн. Үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэр бүгүн бу сарсыарда студияҕа ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук ыам ыйын 18 күнэ Саха сиригэр Ньургуһун күнэ бэлиэтинэр. Онон бу үтүө мааны күнү бэлиэтээн тураммыт Айыллыына Сандар диэн айар куттаах ырыаһыппытын эҕэрдэлии көрсөбүт. Айыллыына үтүө сарсыарданан. Сарсыарданан. Айылына бу сарсыарда Ньургуһун оттон Ньургуһун кэрэтин алыбын ырыаҕа хоһуйбутун дии. Онон көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэҕэ. Ол иннинэ айыллаанылын биһиги билсэбит. Дьэ айыллына бэйэҕин билиһиннэр хайа дойдуттан төрүттээххиний, ким туох идэлээх киһи буолаҕыный? Үтүө сарсыарда буолуохтун, сайдам сайаҕас санаалаах Сахан сирин олохтоохторо. Бастатан туран Бүгүҥҥү Ньургуһун күнүнэн, сааскы күнүнэн итиитик синник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Мин буолаана бэйэм Айыллыына Сандар диэн булабын. Зинаида Сивцева диэн бэйэм аатым. Айыллыына диэн псевдонимым буолар. Бэйэм буоллаҕына Гагарин атынан культура киинигэр специалист по жанрам творчества буолабын. Арааһынай мероприятиялары оҥоробун. Ата бу оҕор дахыттан ыллыгын дуо? Ата мин оҕор дахпыттан ыллаабаппын, ол эрээри мин фольклорнай ансамблга дьарыктаммытым. Чугдаар диэн ааттаах образцовай ийэм Мария Афанасьевна Кудрина салайар этэ. Аха, онно дьарыктанан бараммын, та сыыйа баайы ырыаҕа көспүтүм. Оннуттан бу билигин үчүгэй баайдык бу төрдүс сылбын бу үчүгэйдик олох профессионально дьарыктанан эрэбит. Аха. Ырыаны бэйэн суруйаҕын дуо диэн, хоһооннордооххун игин дуо диэн онно. Э, отон нукка булаана олуһун мин баҕа санаам булар. Та ийэм мелодистка хоһоон айар, ону мин эмиэ оттон ийэбин баҕарбатаммын эмиэ оннук кэлиэҕэ дии саныыбын. Бу бүтэһик оннук холонон көрбүтүм. Иэйиим аптаах гыната диэн бэйэм хоһоммор мелодиябар холонон көрбүтүм. Биир эрэ аха ырыалара. Айыллыына дьэ бу Ньургуһун ырыа хантан төрүттэннэй, хаһан хайдах баар буолбутай ол туһунан? Аха. Ити мин ийэм орто халымаҕа кийиит буолан Усалдантан кэлбитэ. Мигин эмиэ Усалдаҥҥа төрөппүтэ. Кини бұл 30 сыл быһа орто халымаҕа олорон онно биһиэхэ орто халымаҕа Ньургуһун төрөөбөт. Үүммэт. Аха, ону буоллаана кини олуһун диэн Ньургуһуну ала ахтар эбит. Усалдаҥҥа булан Ньургуһун бааты үүнэр эбит буолаа Аны буоллаана хайаан дааны мин Ньургуһун туһунан ырыаны суруйуох анан мелодиялыахпын наада эбит диэн Кальсфенаҕа суруйбут. Наһаа үчүгэй хоһоону тутатына сөбүлээбит. Онно хадара маннык тэтимнээх үчүгэй бай мелодия кэлбит. Ону ол кэлээтин кытары кыыспар суруйуом диэн иһигэр санаатаҕа дии. Ону үчүгэй бат сарсыарда түннүгүн аһаатыктары наһаа үчүгэй ньургуһуннар тыллан тураллар үһү. Орто халымаати. Хуох бу маннык орка. Аха. Ону эмиэ олох бырыыбыт табыллыыһа эбит диэн иһигэр ханаабыт үһү. Аха, үчүгэй байды оннук курдук. Аха, былырыын буоллаҕына биһиги дьүөгэбинээн Евгения Шамаевалыын уонна норуот сөбүлээн истэр ырыаһытын кытта Сиэйэ уолун кытта Орто Халымаҕа гастроллаан кэлбиппит. Ол онно була гастролга барыым иннинэ Антон Иванов уһуйааччыбыт туох диэбитэ эн гастролга барыҥ иннинэ кэллэххинэ хайаан даҕаны ырыата таһаарар диэбитэ. Тоҕо диэн буоллаҕына гастрол кэнниттэн киһи маны ныкта аһыллар, куолаһыҥ эмиэ оннуктук хайдан кэлиэҥ диэбит, ол иһин хайаан даҕаны түгэни мүччү туппаккаҕын, хайаан даҕаны ырыата таһаарар диэбитэ. Ону хайда эрэ өйдөөн хаалбыппын. Ону муну кэлээппин кытары ийэбэр инньэ диэн эппэтэҕим. Ону кэлээппин кытары ийэм наһаа үчүгэйдик ырыа баар эбит наһаа үчүгэй диэтэ. Арай ыытта. Аны ола иһиттим, иһиттим онно тон олох ыллыыр эппин диэн оннук хана кэлбэтэ бастаан тон мин хас биирдии ырыаларбын барытын маннык иилээн-саҕалаан испэр киллэрэн олох от всей души маннык хөбүлээтэхпинэ ыллыыбын һэ. Аны ол оннук толкуйдана харыттым, харыттым. Ол кэнниттэн буоллаана концерттыы бардыбыт эмиэ бу куоракка Сергеевский одни баайы концерт буолла. Ол онно буоллаҕына эмиэ дьүөгэбинэн сылдьабын. Женялыын. Онно харытахпына арай сиэйэ буолбут эмиэ көрүстүбүт. Ону көрсүбүтүн кытта арай киэбит турар уонна этэр биһи долгуйабыт аҕай быспайдар тахсаары. Аны бу маннык үчү маннык хэбэккилэрдээх ньургуһун туһунан ырыатын ыллаары сылдьар эбит. Аны кыргыттаар бу бу эһиги диир. Бу эһи бу ньургуһун курдук кэрэлэргит, ньургуһун курдук нарыннаргыт, эһи сыанаҕа тахсаҥҥыт итинник ыллахтааххыт диир. Олох долгуйумаҥ кыргыттар диэтэ. Онно буолла хайда эрэ мин киниэхэ дьүөгэбэр даан сиэйэҕэ да эппэтэҕим. Ол эрээри онно хайда эрэ маннык блин уччалы эттэхэ знак диэбит курдук. Бу ырыаны мин хайаан да ылыахпын наада эбит диэн санаа кэлбитэ. Уонна буоллаҕына олох маннык ити ырыа суола арыллан хаалбыта. Ити саас дьиҥэ эрдэттэн игин ырыһыттар бэлэмнэнэллэр дии. Миэнэ буоллаҕына сааһын дьэ оннук туруммутум. Үчүгэй баайтык ити аранжировкабын барыта буллан хаалбыта. Бу ырыа буоллаҕына үөһэ бүлүттэн төрүттээх Калисфена тыллара уонна мин ийэм Мария Афанасьевна Кудрина мелодията буолар. Аранжировкатын буоллаҕына Василий Татаринов хоту уолун оҥорбута уонна дьэ биһи уйааччыбыт Антон Иванов чөй бат иилээн-саҕалаан маннык ыллыаххын сөп, маннык ыллыаххын сөп диэн сүбэлээн чөй баайтык ырыам табыллыбыта. Ол иһин күүс көмө буолбут чаммар махталбын тириэрдэбин. Сөп. Наһаа үчүгэй, айылына сандар, оттон айар уйан аартыга сыдар арыллан иһиэхтин. Оннаттан ситиһилээх күнү баҕарабыт бүгүн уонна билигин ырыаан истиэхпит. Аха. Уонна өссө биир этэрдээхпин. Бүгүн буоллаана мин бииргэ төрөөбүт балтым. төрөөбүт күнэ буолар. Уонаҕас ыам уонаҕас күнүгэр ол иһин ис сүрэхпиттэн балтыбын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээтэхпин буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Күннү көрөөччүлэр барыгытын өссө төгүл Ньургуһун күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна билигин айылгына сандаар толоруутугар Ньургуһун диэн ырыаны истиэҕин. Көрсүөххэ диэри.